Okay, welcome again. Today we study the title that mean honesty the by policies. អញ្ចឹងមុននឹងនេះយើងបកស្រាយនៅ paragraph ទាំងមូលយើងទៅសិក្សាពាក្យឲ្យនឹងគ្នាទាំងគ្នា Yes. Okay, the first word is prove ណា prove នោះយើងប្រើថាបង្ហាញឬក៏ណាបញ្ជាក់ណាជា prove ណាជា transitive verb ណាគេយកសារទៅការកម្មបត្តិ second word is jasmine គ្រាន់តែមានន័យថា មាននឹងអត្ថន័យណា jasmine នេះយើងគ្រាន់តែមានន័យថា honest ថ្នាក់ពាក្យជា adjective ណាជាគុណនាមយើងប្រើថាស្មោះត្រង់ឬក៏ដែលស្មោះត្រង់ do good deed ចឹងពាក្យហ្នឹងវាជា clear ណាគេប្រើថាធ្វើអំពើល្អណាឬក៏ធ្វើបុណ្យណា do good deed short story យើងប្រើថារឿងខ្លីៗណា short story ណារឿងខ្លីៗ wood cutter ox ណាពូថៅរបស់អ្នកកាប់ឈើណាអញ្ចឹងវាមានapostrophe i ហ្នឹងវាជាកម្មសិទ្ធិណារបស់ cutter ណា wood cutter គេហៅថាជា possessive slide ណា slide នេះវាជា intransitive verb ណាយើងប្រើថារអិលឬក៏របូតណា slide ណា slide វាជាវាថ្នាក់ពាក្យជា iv វាជា intransitive verb ណា intransitive verb គឺជាកិរិយាសព្ទមួយដែលមិនត្រូវការកម្មបត្តិទេណា fill into យើងប្រើថាធ្លាក់ណាធ្លាក់ចូលទៅក្នុងអ្វីមួយ fill into something fill into water ណាធ្លាក់ចូលទៅក្នុងទឹក grief ថ្នាក់ពាក្យជានាមណាយើងហៅថាសេចក្តីសោកសៅណាសេចក្តីសោកសង្រេងហ្នឹងណា grief ជាពាក្យនាម lamented ថ្នាក់ពាក្យជា transitive verb យំសោកណាសោកសៅហ្នឹងណា lamented bitterly វាជា adverb ណាបើដើរតួជា adverb ហើយណាយើងប្រើថាយ៉ាងខ្លោចផ្សាណា bitterly ផ្សា came out ហ្នឹងមកពាក្យថា come out ណា come out បានចេញណាបានចាស់ចេញ the case out ណាយើងប្រើថាណាពីមូលហេតុណាឬដោយសារតែមូលហេតុណា the case out refused to បដិសេធឬក៏មិនព្រមណា refuse ណា refuse to do something បដិសេធណាក្នុងការធ្វើអ្វីមួយណា refuse to review ហ្នឹងយើងប្រើថាបដិសេធណា to ហ្នឹងវាជាថ្នាក់នៅក្នុងចុងណាអញ្ចឹង to ហ្នឹងវាដើរតួទៅជា verb វិញណា review to បដិសេធណាដើម្បីណាមិនធ្វើអ្វីមួយណា blunt ណា blunt យើងប្រើថាដែលនិយាយត្រង់ឬក៏ដែលនិយាយចំណា blunt okay now our word and resist come to the end so we move to the whole paragraph and then we try to translate into my language so in order to translate we have to read first translate into my language one sentence by one sentence so now let's start together with the first sentence read. Okay, let's read together the bro Jasmine, it is better to be honest than anything else. Okay, អញ្ចឹងគេណាយើងប្រែមក the broad ណាជាន័យថាឃើញទេ the broad Jasmine that ណា it is better to be honest than anything else. ការបង្ហាញហ្នឹងណាគ្រាន់តែមានន័យថាណាភាពស្មោះត្រង់ណាវាគឺជាណាគោលការណ៍ណាដ៏ល្អបំផុតណាជាងអ្វីផ្សេងទៅទៀតអញ្ចឹងណាភាពស្មោះត្រង់ហ្នឹងវាគឺជាគោលការណ៍ដ៏ល្អបំផុតណា
ល្អជាងអ្វីៗផ្សេងទៀតណា We must be honest and do good deed យើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងណាត្រូវតែមានភាពស្មោះត្រង់ណាហើយនឹងណាធ្វើនៅអំពើល្អឲ្យបានច្រើនណា I'm going to tell you a short story to show you what this means ខ្ញុំនឹងប្រាប់អ្នកនៅរឿងយ៉ាងខ្លីមួយណាដែលបង្ហាញអ្នកនៅអត្ថន័យនេះបង្ហាញនៅអត្ថន័យណាណាអញ្ចឹងរឿងខ្លីមួយហ្នឹងគឺវាបង្ហាញនៅអត្ថន័យ The honey is the best policy ណាភាពស្មោះត្រង់គឺជាគោលការណ៍ដ៏ល្អបំផុតអញ្ចឹងរឿងហ្នឹងវាបញ្ជាក់នៅអត្ថន័យមួយណា Yeah អូខេយើងអានរឿងអស់គ្នាណា One day while cutting wood ណា Yes while cutting wood ox slipped from his hand and fell into a nearby river ចុះប្រយោគនោះយើងណាសរសេរវាឡើងវិញបន្តិចយើងដាក់សញ្ញា point មួយនៅខាងចុងណាសញ្ញាហ្នឹងយើងណាឲ្យឈ្មោះវាថាជាសញ្ញាខណ្ឌ One day while cutting wood ណា Yes a woodcutter ox ណា slipped from his hand and fell into a nearby river យើងប្រែមក Yeah one day ណាអញ្ចឹងនៅខណៈថ្ងៃមួយណា Yeah កំឡុងពេលដែលអ្នកកាប់ឈើកំពុងតែណាកាប់នោះស្រាប់តែណាពូថៅរបស់គាត់ណាក៏បានរបូតចេញពីដៃហើយធ្លាក់ចូលទៅក្នុងស្ទឹងនៅក្បែរនោះណា Yeah nearby river យើងប្រែថាណានៅក្បែរស្ទឹងនោះណា The woodcutter falls off grief at his loss The woodcutter ណាយើងប្រែហើយ woodcutter យើងប្រែថាអ្នកកាប់ឈើឬនៅក៏អ្នកកាប់អស់ grief ណាសេចក្តីសោកសៅណាអញ្ចឹងយើងប្រែមកថាអ្នកកាប់ឈើហ្នឹងណាគឺគាត់ណានៅពេលដែលរបូតណារបូតបាត់បង់ពូថៅចេញពីដៃហ្នឹងណាគាត់ក៏កើតនៅនេះចិត្តសោកសៅនេះយ៉ាងខ្លាំងណា full of grief Yes He sat down beside the river and lamented bitterly Yeah អ្នកកាប់ឈើហ្នឹងណាគាត់អង្គុយនៅក្បែរមាត់ទន្លេណាឬមាត់ស្ទឹងហ្នឹងណាហើយគាត់ក៏យំសោកណាខ្លោចផ្សាយ៉ាងខ្លាំងណា lament bitterly ណាយើងប្រែថាសោកណាខ្លោចផ្សាណាយ៉ាពិបាកចិត្តយ៉ាងខ្លាំងណាអញ្ចឹង set down នេះមកវាថា sit ណា set ហ្នឹងបានអង្គុយណា set វាជា past simple របស់ sit ណា sit down beside the river beside យើងប្រែថានៅជិតឬក៏នៅក្បែរ Yes Moses the god of water heard the woodcutter of him Moses ហ្នឹងគឺជាណាយ៉ាគឺជាណាប្រាស់មួយណាចាគឺជាអ្នកដែលមានបុណ្យមួយនៅក្នុងទឹកហ្នឹងណាចា Heard the woodcutter of him ណាក៏បានស្ដាប់ឮណាចាក៏បានស្ដាប់ឮសំឡេងរបស់អ្នកកាប់អស់ហ្នឹងចាយើងខានមក He came out of the water and asked the woodcutter ណា told the gods the case of his grief He came out ហ្នឹងមកវាថា come out ចាអញ្ចឹងគាត់បានចេញពីទឹកមកហើយក៏បានសួរណាសួរទៅអ្នកកាប់អស់នឹងថា told the god case of his grief ចូលតែឯងប្រាប់ណារឿងរ៉ាវទាំងអស់នោះណាពីសេចក្តីមូលហេតុអ្វីបានជាណាឯងមានណាសេចក្តីសោកសង្រេចយ៉ាងនេះ When the poor woodcutter told the god the story of his bad luck When the poor woodcutter told the god the story of his bad luck អញ្ចឹងណាពេលហ្នឹងនៅពេលដែលណាអ្នកកាប់អស់ដល់ក្រីក្រកំសត់ម្នាក់ហ្នឹងណាគាត់ក៏បានប្រាប់ណាអ្នកដែលមានបុណ្យហ្នឹងនៅរឿងរ៉ាវរបស់គាត់ណាទាំងអស់ហ្នឹងមកពេលនោះណាម៉ាស៊ីពេលនោះណាមនុស្សម្នាក់នោះ
nãy mình bón nó con có bàn đấy mùi cho từ nóng bạt sừng dive to the bottom of the river bạt thông bạt khâu mà giống dưng prai máu of the river ní sừng dưng cũng prai tha ní sừng dưng prai tha bạt khâu mà ní sừng and held before him an ox gold asking the man if then was his chẳng clear đến cái prao men at này về tính nhất là sao dùng prao việc nhé giờ then if nó nâu trong cái đá pe nhé cái prao mới tha nhé pe đài bồ ro nặng mũi tơ có nặng men bón nó nặng cọt mũi lợp của thảo men nó một số bồ ro nó tha tao nên chia của thảo bò nè đấy còn lợp một số con thái nhé bát the woodcutter refused to take it yeah con ta nè nè cặp ông nó con có ban bạn để sai tha tệ nhé viên mình chia được bao nhầm tệ con pram chân là con tha viên mình chia được bao nhầm tệ bù thao được bao nhóm cứ chia bù thao chắc đã con bị đầy chẳng như mà tha the mercy died the second time and half before him an ox of silver then again the poor woodcutter refused chẳng là một tầng nó ban một chỉ lực thì kỳ đấy hai chui đấy chui cọt nó có ban reo khơi của thao bạc mùi tiệt nó mà đòn tiệt nhé nạ cặp chơi lắm nét ban bạc để xài tham mình men chia của thao là bọc hoạt tệ nhé yes. The god was very pleased with the honest of the poor woodcutter chẳng nè này là men bồn nó con sập bài ở đây dạng lắm tôi xa sạch đây smart strong robot bro cây cron này and so give him not only his loss box but also the gold and silver chẳng nó thì bên trong này rừng nắng nè con mình trong tại oi nè mình trong tại oi bro nâng nư nè nư bực hào chả đấy còn ta có thêm đằng đâu bro nắng nè nư vật thụ nâu nè kêu ở làng ca đừng nè chỉ trơn nó còn chẳng nè tại đây này đường nắng cứ cái trong mình chạy tha honest is the policy is the bad policy nè việc smart strong cứ chỉ cô ca đo lò bằng phật nhất đôi chỉ đường nè the woodcutter and the mercy nè đường bồ nè cặp ốc hai nâng nè bồ nè nè men bồn đã được nông thực từng nâng ghen chẳng dừng nè một đó thì mình cho bấy nhưng khơi tha đấy honest is the bad policy is a good moral okay I hope yeah everyone keep do good deed and to be the honest people in order to improve our life to be better in the future. Okay, now our writing paragraph come to the end, so yeah I would like to say thank you for all my beloved subscribers. Always subscribe my channel and listen to my teaching from the beginning until to the end. So now goodbye, see you in the next video.